Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Sanayi faaliyetlerinin gerçekleştiği kalabalık nüfusa sahip alanlarda doğaya müdahalesi artan insanın canlıların dağılışı üzerindeki etkisi artmıştır. Haritada numaralandırılmış yerlerden hangilerinde bu durum daha fazla yaşanmaktadır? Arkadaşlar şimdi kalabalık nüfusa sahip diyor. Bakın ipucu veriyor burada zaten. Özellikle 5'i almamız gerekiyor. Burası biliyorsunuz Uzak Doğu, Çin arkadaşlar. 5 olmazsa olmaz cevabımızda. Peki arkadaşlar 5'in yanına ne koymamız lazım? Batı Avrupa yani 3 numaralı yeri almamız lazım. O yüzden arkadaşlar cevap ne oldu? 3 ve 5. Batı Avrupa'da da Almanya gibi, işte Almanya'nın olduğu noktayı vermiş arkadaşlar. Orası da oldukça kalabalık biliyorsunuz. 3 ve 5 arkadaşlar.